umurnya nanti dah habis sampai mati tak sampai-sampai. Tetapi orang yang berjalan menuju kepada Allah dengan berzikir dan tafakur, perjalanannya sangat laju seperti terbang. Sebentar saja akan sampai. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kuliah kita pada malam ini saya akan bacakan dan jelaskan secara ringkas atau hikmah daripada kitab Hikam. Kitab Hikam Ibnu Athaillah yang telah meninggal dunia. Ibnu Athaillah telah meninggal dunia tahun 709 Hijrah. Jadi kitab Hikam itu sudah berusia lebih 700 tahun. Tapi hikmah yang saya pilih ada kaitannya dengan ayat yang telah saya bacakan tadi, yaitu satu ayat di surah Baqarah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Bagaimanakah kamu ingkar kufur terhadap perintah Allah, padahal kamu dahulu amwatan, mati, segumpal darah, segumpal daging. Fa ahyaakum, kemudian Allah menghidupkan kamu. Summa yumitukum, kemudian Allah mematikan kamu. Summa yuhyikum, kemudian Allah menghidupkan kamu semula di padang mahsyar. Summa ilaihi turja'un, kemudian kamu sekalian dikembalikan kepada Allah. Jadi akhir ayat ini Allah menyebutkan summa ilaihi turja'un, kamu sekalian dikembalikan kepada Allah. Sebab itulah di dalam surah lain Allah Ta'ala tegaskan dengan firman-Nya, "Muntaha", sesungguhnya penghabisan perjalanan hidup kamu ialah kepada Tuhan kamu Allah. Jadi kita ini semua sentiasa berjalan menuju kepada Allah. Biasalah ada manusia yang berjaya, manusia yang tak berjaya. Ada orang-orang mukmin yang berjaya sampai kepada Allah, ada yang tak berjaya.
Kalau orang yang bukan Islam memang tak percaya. Orang yang beriman ada yang percaya dengan cemerlang, ada yang kurang cemerlang, ada yang tak percaya. Yang tidak percaya dimasukkan ke dalam neraka, digelarkan golongan mujrimin. Digelarkan dengan golongan mujrimin. Yang percaya kurang cemerlang digelarkan oleh Allah dengan gelaran Ashabul Maimanah. Wa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Golongan manusia yang Allah letakkan di sebelah kanan. Mereka ini dimasukkan oleh Allah dalam surga. Tapi yang berjaya dengan cemerlang, Allah SWT gelarkan dengan gelaran muqarrabun. Bismillahirrahmanirrahim. As-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. As-sabiqun as-sabiqun, mereka itulah golongan muqarrabun fi jannatin na'im, mereka diletakkan oleh Allah dalam surga An-Na'im. Sullatun minal awwalin, ramai bilangannya zaman awal Islam, wa qalilun minal akhirin, dan sedikit saja bilangannya di kalangan akhir zaman Islam. Jadi orang-orang yang beriman ini dalam usaha mereka kembali kepada Allah terbagi kepada tiga. Ada yang gagal, tak sampai kepada Allah, maka mereka dimasukkan ke neraka, digelarkan dengan gelaran mujrimin. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Kullu nafsin bima kasabat rahina. Tiap-tiap diri manusia itu tergadai dengan apa yang telah dilakukan ketika hidup di dunia. Illa ashabul yamin, kecuali golongan ashabul yamin. Fi jannatin yatasaalun. Ashabul yamin di dalam surga bertanya-tanya anil mujrimin. Bertanya-tanya tentang kawan-kawan yang digolongkan oleh Allah dalam golongan mujrimin yang dimasukkan ke dalam neraka. Yatasa'alu anil mujrimin ma salakakum fis saqar, apa sebab kamu ini dari golongan mujrimin dimasukkan ke dalam neraka. Qalu ma naku lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa nahnu nakhudu ma'al khalidin wa kunna nukadzibu bi yaumiddin hatta adana al-yaqin. Kami gagal dalam perjalanan kami kepada Allah sehingga kami dijadikan golongan mujrimin, dimasukkan ke neraka karena kami melakukan 4 perkara. Pertama, kami tak sembahyang. Kedua, kami tak bantu orang miskin. Ketiga, kami berlarut-larut dalam dosa. Dan keempatnya, kami tak percaya adanya hari kiamat hingga kami mati. Jadi tuan-tuan, berkaitan dengan perjalanan kita kepada Allah, Allah sendiri pun bagi tahu kepada kita orang-orang yang sampai kepada Allah dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah
irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa, wahai roh, wahai hati yang mutmainnah, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah dalam keadaan redha dan diridhoi. Kembalilah kamu, masuklah kamu ke dalam gulungan para hamba-Ku. Masuklah kamu ke dalam surga-Ku. Inilah gulungan yang berjaya, yang dapat panggilan secara khusus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkaitan dengan ini semua tuan-tuan, Ibnu Athaillah ada memberi panduan kepada kita supaya perjalanan kita kepada Allah itu sampai kepada Allah. Beliau menyebutkan dalam sebuah hikmah yang terdapat dalam kitabnya Al-Hikam, beliau bercakap begini, la tarhal minal kaunin ila kaunin kahimarir rahiyi al-makanu alladhi irtahala ilaihi walladhi irtahala minhu walakinil har minal aqwan ilal muqawwi wa anna ila rabbika muntaha. Ini kaidah. Ibnu Athaillah memberi satu kaidah perjalanan yang selamat dan insyaAllah boleh sampai kepada Allah. Kata beliau, janganlah anda asyik berpindah dari satu makhluk kepada satu makhluk yang lain. Kalau perjalanan anda kepada Allah asyik berpindah dari satu makhluk kepada satu makhluk yang lain, maka perjalanan anda kepada Allah itu tak akan sampai-sampai. Sebab perjalanan anda seperti perjalanan keledai yang mengisar gandum, keledai yang ditugaskan mengisar kisaran gandum. Kita bayangkannya, pada masa hidupnya Ibnu Athaillah tak ada mesin lagi. Jadi kalau orang ramai nak kisar gandum, gunakan nak kisar yang dipusingkan oleh keledai daripada pagi sampai ke petang. Keledai itu berjalan berkeliling terus menerus di keliling kisar gandum. Jadi kata Ibnu Athaillah, kalau perjalanan kita kepada Allah asyik berpindah dari makhluk kepada makhluk, tidak terus kepada Allah, maka tak sampai ke mana. Usaha kita menuju kepada Allah tak sampai. Walaupun kita rasa penat, tapi tak sampai. Karena salah cara kita menuju kepada Allah. Asyik berpindah satu makhluk. Karena itulah maka Ibnu Athaillah bagi tahu kita, akan tetapi hendaklah anda tinggalkan seluruh makhluk, terus tuju kepada pencipta makhluk, yaitu Allah. Jadi Ibnu Athaillah beritahu kita, kalau kita nak sampai kepada Allah, tujulah terus kepada Allah. Tinggalkan seluruh makhluk. Makhluk-makhluk ini mengganggu kita, menghalang kita. Jadi macam mana nak tinggalkan makhluk itu? Sedangkan kita ini hidup di alam nyata ini, keliling kita makhluk. Jadi kaidahnya, tinggalkan seluruh makhluk, terus tuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tujuan hidup kita, akhir perjalanan kita ialah Allah. Wa anna ila rabbika muntaha. Tuan-tuan dan puan sekalian,
Ibnu Athilah juga ada menyebutkannya berkaitan dengan hikmah ini. Dia kata kita menuju terus kepada Allah itu pun ada caranya. Kalau kita menuju kepada Allah dengan cara mengisut, lambat juga sampai. Mungkin kita mati dengan jalan tak sampai. Kalau kita menuju kepada Allah dengan jalan kaki, memanglah lebih laju daripada mengisut. Tapi mungkin juga tak sampai, karena jalan kaki juga tak laju. Kalau kita berlari, ada harapan, karena berlari ini cepat. Tapi kalau terbang, dijamin cepat sampai. Jadi tuan-tuan, Ibnu Athilah ajar kita, kalau nak sampai kepada Allah, dalam perjalanan kita menuju kepada Allah, mestilah kita tinggalkan seluruh makhluk, tuju terus kepada Allah dengan terbang. Tuan-tuan faham tak? Jadi tuju terus kepada Allah, tinggalkan seluruh makhluk dengan terbang. Macam mana nak buat tuan-tuan? Macam mana nak buat tuan-tuan? Kita ambil contoh. Apa yang Allah sebut dalam Quran. Di dalam Quran Allah ada sebutkan segulungan sahabat Nabi yang telah berjaya sampai kepada Allah. Digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Mengapa ulul albab ini berjaya sampai kepada Allah? Kita tengoklah apa yang Allah terangkan di dalam Quran. Bismillah. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Kalau kita pahami dua ayat daripada surah Al-Imran ini, yaitu ayat 190 dan 191, kita akan dapat maklumat yang tepat bahawa golongan ulul albab yang disebut oleh Allah dalam ayat ini adalah merupakan semasa Rasulullah merupakan sebahagian sahabat Nabi yang benar-benar berjaya menjadi hamba Allah sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka cepat sampai. Kalau kita telitikan tuan-tuan, mereka ini dipimpin oleh Rasulullah. Mereka ini dipimpin oleh Rasulullah. Jadi begitulah juga kita. Kalau kita mau berjaya dalam perjalanan kita kepada Allah, sampai kepada Allah seperti ulul albab, maka hendaklah kita mencari seorang syekh mursyid, guru yang mampu membimbing kita, mencepatkan perjalanan kita supaya segera sampai kepada Allah seperti ulul albab yang terdiri daripada sebahagian sahabat Nabi. Ini yang pertama tuan-tuan. Yang kedua, ulul albab ini beramal dengan amalan yang khusus yang diajar oleh Rasulullah
yaitu zikir dan tafakur. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri, berduduk, berbaring. Sambil mereka zikrullah, mereka tafakkur terhadap ayat-ayat Allah. Mereka diajar oleh Rasulullah zikir dan tafakkur. Jadi tuan-tuan, bila kita dah dapat guru atau syekh mursyid, kita insya-Allah akan diajar zikir dan tafakur. Zikir dan tafakur yang kita amalkan dipimpin oleh guru kita, seperti Rasulullah memimpin ulul albab. Maka di antara zikir yang akan diajar, yang telah diajar oleh Rasulullah pada golongan ulul albab, ialah zikir di dalam hati Allah Allah dan zikir di lidah la ilaha illallah. Zikir di dalam hati Allah Allah disebut oleh Allah dalam ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wala takum minal ghafilin. Hendaklah kamu ingat dan sebut nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu. Allah, Allah, Allah. Adapun zikir tahlil la ilaha illallah, ini memang sudah termaklum, ya. Jadi bila kita dapat guru syekh mursyid, kita akan diajar zikir secara sir dalam hati dan jihar di lidah kita bersuara la ilaha illallah. Bila kita berzikir, terus berzikir sambil tafakur, inilah amalan yang menyegerakan kita dapat hati yang mutmainnah. Selain daripada itu, biasanya guru kita, syekh mursyid kita, ya, akan ajar kita untuk bertobat. Jadi kita dipimpin oleh guru kita seperti sahabat dipimpin oleh Rasulullah. Sahabat sentiasa bertobat dan berzikir. Adapun amalan-amalan lain yang diperlukan itu kita sudah maklum, tak perlu nak dipersoalkan. Itu memang wajib dibuat. Jadi tuan-tuan, apabila kita ini terus bertobat, berzikir di bawah pimpinan seorang guru atau syekh mursyid, ini berarti tuan-tuan, perjalanan kita kepada Allah itu seperti terbang. Tuan-tuan boleh buka kitab Syiarus Salikin. Dalam kitab Syiarus Salikin juzuk ketiga bab ilmu tasawuf, nanti tuan-tuan akan jumpa, ya. Syekh Abdul Samad Palembang ni dia kata, orang yang berjalan kepada Allah yang tak berzikir seperti mengisut, seperti berjalan kaki. Umurnya nanti dah habis sampai mati tak sampai-sampai. Tetapi orang yang berjalan menuju kepada Allah dengan berzikir dan tafakur, perjalanannya sangat laju seperti terbang. Sebentar saja akan sampai. Ada tak dalilnya dalam Quran? Ada dalilnya. Ujung ayat 27 disambung dengan ayat 28 surah ke-13 surah Ar-Ra'd. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul
القلوب. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang mukmin yang melakukan inabah kepadanya. Inabah ini maknanya taubat yang sudah diterima oleh Allah, bersih zahir batin daripada dosa. Kalau taubat saja itu belum sempurna taubatnya. Sebab di dalam ilmu tasawuf tuan-tuan, taubat itu ada 3 peringkat. Pertama, taubatun atau batu. Itu taubat ini permulaan. Yang lebih sempurna ialah inabah. Jadi Allah Ta'ala beritahu kita, Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang yang melakukan inabah. Bila kita dipimpin oleh guru kita, taubat kita dipimpin oleh guru kita, maka taubat kita itu mudah meningkat ke tingkat inabah. Jadi ini syarat pertama. Ya. Syarat pertama, kita bersih daripada dosa zahir dan batin, menjadi orang yang munibun ila Allah, berjaya mencapai inabah. Yang kedua, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Orang yang benar-benar berjaya mencapai inabah di tuan-tuan, ada 3 ciri. Pertama beriman, kedua beramal saleh, hati mutmainah dengan zikrullah. Ini kalau kita uraikan, orang mukmin, seorang mukmin yang berjaya kembali kepada Allah, yang mempunyai 4 ciri. Pertama, bersih daripada dosa zahir dan batin, menjadi seorang yang munibun ila Allah, mencapai inabah. Yang kedua beriman, yang ketiga beramal soleh, keempatnya zikrullah, sehingga hati jadi mutmainah. Mungkin taubat kita boleh buat, amal soleh kita buat, iman kita ada, tapi hati mutmainah dengan zikrullah. Jadi inilah 4 ciri tuan-tuan. Kalau kita ada 4 perkara ini, insya Allah kita berjaya dalam perjalanan kita menuju kepada Allah. Karena apabila kita sudah bersih daripada dosa zahir dan batin, beriman, beramal soleh, hati kita mutmainah dengan zikrullah, maka kita dipersilakan oleh Allah untuk sampai kepada Allah. Ayat 27 hingga 30 surah Al-Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai roh, wahai jiwa, wahai hati yang mutmainnah dengan zikrullah tadi, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah dalam keadaan redha dan diridhai. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan para hambaku. Fadkhuli jannati. Ini tuan-tuan ni, sepatutnya kita ingat ayat 27 hingga 30 surat Al-Fajr, kalau tak salah saya. Okay? Jadi orang mukmin yang mempunyai 4 syarat tadi, inabah yang pertama, bersih daripada kekotoran dosa zahir dan batin sebersih-bersihnya, beriman, yang kedua beramal soleh, ketiga, yang keempatnya hati mutmainah karena membanyakkan zikir, berjaya
dipersilakan oleh Allah untuk sampai kepada Allah dengan firman-Nya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tonton dan puan sekian. Jadi kita ingin tahu kenapa zikir ini boleh menjadikan hati kita mutmainnah. Sebenarnya tuan-tuan, bila seseorang mukmin itu berzikir, maka aspek rohani atau aspek hati akan menjadi apa itu bersih daripada apa juga kekotoran, apa juga kejahatan akan hilang, apa juga kekotoran akan bersih, apa juga yang Allah tak suka akan terkeluar daripada hati kita, daripada rohani kita. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ayat ini digunakan oleh orang-orang sufi sebagai dalil bahawa apabila kita berzikir menyebut Allah, Allah, la ilaha illallah, apabila Allah itu benar-benar masuk ke dalam hati kita, maka segala yang batil akan hancur, akan hilang dari ruang hati kita. Yang ada hanya apa yang Allah ridhoi. Maknanya semua sifat-sifat jahat, semua kekotoran akan hilang daripada ruang hati kita. Hati kita akan dihias oleh Allah dengan sifat-sifat yang terpuji, dibersihkan oleh Allah sebersih-bersihnya. Karena itulah tuan-tuan, hati kita akan ingat Allah saja, dan dengan itu maka hati kita akan jadi mutmainnah. Imam Ghazali kata, karena hati kita ini dijadikan oleh Allah untuk Allah, maka apabila dalam hati kita ini hanya ada Allah saja, maka tentulah hati kita ini akan jadi hati yang tenang, yang mutmainnah. Sebab itulah Allah tegaskan, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati akan mutmainnah, sentiasa mutmainnah dengan zikrullah. Itu jangan cari amalan-amalan lain untuk menenangkan hati. Dengan zikrullah. Tuan-tuan dan puan sekalian, bila kita sebut zikrullah ni tuan-tuan, kita kena belajar, ya. Sebab ramai di antara kita ni yang tersilap, ya. Apabila kita sudah berwirid-wirid, kita sangka kita sudah berzikir yang membolehkan hati kita mutmainnah. Sebenarnya zikir yang bila kita amalkan menjadikan hati kita ini mutmainnah adalah zikir yang khusus. Bukan wirid-wirid yang biasa kita amalkan, bukan. Cuba kita tengok dalam sejarah Sayyidina Ali. Bila Sayyidina Ali nak berzikir, dia menemui Rasulullah. Dia bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa azkuru? Ya Rasulullah, macam mana aku nak zikir? Maka Rasulullah jawab, ya Ali, aku akan sebutkan la ilaha illallah 3 kali. Kau dengar baik-baik. Lepas itu kau buat. Maka dalam hadis yang panjang itu disebutkan, wa qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah muqmidan ainaihi rafi'an sautahu Ali yasma'. Maka Rasulullah menyebut la ilaha illallah sebanyak 3 kali dalam keadaan memejamkan 2 mata, menguatkan suara. Sayyidina Ali mendengar. Lepas itu Sayyidina Ali buat.
Inilah akhirnya menjadi satu sunnah. Sunnah yang mesti kita ikuti apabila kita mau berzikir yang memudahkan hati kita ini mutmainnah. Mestilah kita kena belajar secara khusus seperti Sayyidina Ali belajar daripada Rasulullah. Oleh kerana Rasulullah dah tak ada lagi, kita belajarlah daripada orang-orang alim yang mahir di dalam ilmu zikir. Tegasnya tuan-tuan, zikir-zikir yang bila kita amalkan boleh menjadikan hati kita ini mutmainnah, mudah menjadi mutmainnah. Ialah zikir-zikir yang diajar oleh ulama tasawuf yang dikenali dengan istilah at-turuq as-sufiyah, tarekat-tarekat yang diajar oleh ulama tasawuf. Alhamdulillah di Negeri Sembilan, karena Negeri Sembilan ini ada enakmen tarekat, maka kumpulan-kumpulan orang Islam yang nak berzikir dalam mana-mana aliran tarekat mesti didaftarkan di Jabatan Mufti. Dan sampai sekarang sudah ada kira-kira 20 tarekat yang sudah didaftarkan. Pendaftaran itu dibuat dengan sistematik. Ada borangnya, ada sisi interviewnya, ada soal jawabnya. Ya. Sehingga sudah semuanya memuaskan hati baru didaftarkan. Sebab itulah siapa-siapa yang ingin belajar zikir mana-mana tarekat, tuan-tuan boleh belajar dengan guru-guru tarekat yang tarekatnya didaftarkan di Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Tuan-tuan boleh buka kat YouTube, ya, tarekat-tarekat yang berdaftar di Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Dan mereka ini tuan-tuan, kumpulan-kumpulan tarekat yang sudah berdaftar ini menumbuhkan satu persatuan. Persatuan tarekat-tarekat yang sudah didaftarkan dengan panggilan G-Torik. Kalau tuan-tuan buka Facebook itu G-Torik, tuan-tuan boleh tengok di sana ni tarekat-tarekat yang sudah berdaftar, alamatnya, gurunya, semua ada. Saya beritahu ini supaya siapa yang ingin berzikir dengan mana-mana aliran tarekat dapat guru yang betul, tarekat yang betul. Karena di samping tarekat yang betul ini ada juga tarekat yang salah karena dipimpin oleh orang-orang yang tidak berilmu. Sebab itu kita perlu awas. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, untuk menjamin kita sampai kepada Allah seperti yang disuruhkan oleh Ibn Athilah dalam kitab, dalam apa tadi hikmahnya, mestilah kita terus tinggalkan seluruh makhluk menuju kepada Allah. Jadi bila kita berzikir Allah, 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 la ilaha illallah, itu berarti kita terus tuju kepada Allah. Karena ketika kita berzikir tahlil la ilaha illallah pun dalam hati kita, dalam minda kita, la maksudah illallah, la ilaha illallah, la maksudah illallah. Tak ada tujuan aku kecuali Allah. Betul lagi Allah, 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 Allah. Jadi apabila nama Allah itu sudah selalu kita sebut secara sir dalam hati maupun jihar, maka kalimah Allah itu akan terpahat di ruang rohani dan jasmani kita yang tak akan hilang. Itulah salah satu tanda kita ini mempunyai hati yang mutmainnah. Karena hati kita ini dijadikan oleh Allah untuk Allah. Jadi apabila kita ajak hati kita ni ingat Allah, sebut Allah, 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 sehingga kalimah Allah itu terpahat di ruang hati kita, rohani kita, jasmani kita, dan kita rasa seluruh makhluk menyebut Allah, Allah. InsyaAllah
hati kita akan menjadi hati yang tenang. Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Bukan saja hati jadi mutmainnah, tapi seluruh anggota kita jadi stabil, sehat. Hati kita jadi lembut dan tenang. Ini akhir ayat 23 surah Az-Zumar. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Dzalika hudallah yahdi bihi man yasha. Seluruh anggota jadi stabil, hati jadi lembut dan tenang. Demikian itu adalah hidayat daripada Allah yang Allah akan hidayahkan kepada sesiapa yang dikehendaki. Jadi kesimpulannya, kalau kita mau segera sampai kepada Allah dalam perjalanan kita, kita tinggalkan seluruh makhluk, terus tuju kepada Allah, bertakwa kepada Allah, tawakal kepada Allah. Selain daripada ibadat yang biasa, yang diperlukan, yang disunatkan, hendaklah kita beramal dengan zikir mana-mana tarekat. Sekian dah saya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam